Pachethang atum aphan mate media jirpo atum aphan Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachesong akardom pajirlo, kardom. Pen neli nangtum aphan nangchupha ateng pen nangtum dak kevang apot nelitum Karbi Lo Charli Asong atum pen sitame nangtum aphan ning aklong pen kachoro pilo. Si pini jasemet pet labangso media, press meet lam pachinine aphrang aphrang neli pachini kangtung do. Neli along do pu neli ar-enat, Rajen Tisso, alangli West Karbi Anglong District Committee along Finance in charge si do. Pu neli arvi nat abangke Birsing Kro, alangli abangke Assistant Secretary, West Karbi Anglong District Committee, lapen Serlongki Hanse, alangli abangke dak Kolonga Branch along Secretary lo. Si pini neli nangtum aphan kephan nangkok alamthe abangke lahelo. Jasemet pet kedamtang irui runi aphrang hur chodut isi mate controversial isi alam do je bang 300 chokamar atum aphan, Forest Department along chokamar atum aphan, Environment and Forest Department pu labangso department along bang 300 atum aphan latum ke aron re pensi sakuri ke-en mate job keklem. Laso aputhak apotsi Karbi Anglong Autonomous Council pensi show cause notice pele ham je nangtum ni 10 angbong ba ni 15 angbong laso nangtum jongsi clarification chipi te nangtum sakuri abangke itum ke as per ala department a proceeding ateng pen nangtum aphan klem nangkok pusi dak kether ba kejong pon do. Lasi nelitum pen kipudun kangtung ke lahelo. Ladak show cause notice a letter kepeklang a notice a number ke lahelo. Nanglitum aphan neli pachini kangtung. KAAC/ENF/ESST 238/2023 24/9, dated 7/10/2023 arni si asithi abang kelo, show cause notice. Lasi haladak kepupon abang do je nanglitum aphan ke illegal lo, athe dak government a norms masi plengple pin apotsi nanglitum asakuri abangke, a job abangke illegal. Lasi labangke violation of pusi dak ketok pon do. Mane section 7 AFRBM Act 2005 ateng pen nanglitum ke illegal. Mane dak interview call ke tangho pa pipine dolo ladak. Lasonsi latum aphan kepabon pon do. Seta neli pu nelitum karju kangtung mon thelo. Nanglitum la illegal pu kipu alamthe abangke kopusonsi illegal pu nangtum pu ponpo. Athe abangke nangtum langdam tha. Alanglitum aphan to akam chotoilo. Kam kachotoi ke konat lo. NRC ahut ason son sitame latum aphan chotoilo. Lapuson thakthak si hala election a duty along sitame latum aphan chotoilo. BLO along sitame latum chotoilo. Ba eviction drive along sitame, Langkaijan along, Pinene along sitame latum aphan chotoi. Lapuson dopik lang. Dak ke mention lote dingpik lang. Ta la major major nelitum isi hini si example aphansi en pon chotlo. Si lahai asai chotoi det aphi kosonsi latum aphan illegal pu ponpo. Ako isi puthu abang, karju thumi me abang he. Latum service book ta choklo. Latum NPS ta choklo. Mai lu bahini mane chokche dolang, lake ongdung ke choklo. Service book choklo, NPS choklo, pen hala, pilo ho, CPF ta latum choklo. Lahai chok-et aphi ha government pen chokthai a document chokthai aphi non si ako illegal pu pen ako kosonsi latum aphan kipu thupo. Lapen ako dak pini isi abang itum karjudun kangtung le. Nelitum pu itum alang illegal pen do. Athe lahai chok-et aphi si itum illegal. Halaso kasilam si itum le jaga asakuri kipi ta lake non het kali. Ha ningkan pho throk nangkeklemtang atum ta dolo, ajat ajir ding o pen nangkeklem atum ta dolo. Halatum abangke kosonsi non illegal pupo. Ana ningkan keklem det aphi kosonsi illegal pu atum pupo. Lasi labangke nelitum komane favor kedun pu alam kali. Sitame government along alangtum ta klemvekpo, akam chotoivek pini ho illegal pu abangke labangke chokchedetlo ma pusi nelitum pu. Lasi dak alangtum pu abangke nangtum ke illegal pu non amat clarification chipine, show cause notice abang reply nangji pu neli pu ye kangtung abang lahelo. Nanglitum, ilitum kedamtang news along sami neli theklong, itum CM ke hai Tuliram Ronghang alangli pu. Batai batai pulo. Exam ke tokdundedet, exam ke tokdundedet ke chokche, tokdunvek nangji. Lapen ketok lote nangtum kepass lo pu alo award abang nelitum manghudet do. Laso sentence abang mane exam ke nangtum ke latum ke ketok lote kepass lo mane kuti aphansi kemin dam hala abang nelitum ke manghudet. Laso apotsi arju nangkok. Exam ke nangli tok lote pass vekji pu ke lake pune. Pi apotlo pune ke, nangli lake angton amatsi pass et pu pune, athe a exam komane jongsi absent det te kosonsi toktepin men kepass. Non ke dak ke kelongtang atum mane nangtum exam tok lote pass pusi pu. Anke non ke exam ketokdun seta, by chance jongsi komane kopai langno answer script ingbodet pulote, By chance si mane exam, akopai langno ma alangli abang ke exam ta tokdundet pulote. Form fill up jatdet ta. Lasi tok, la exam abang ke nangtum pass ko, dak tokdun pusi pusi. Laso ateng pulo tangte non an kali abisi illegal thu kala pass thudetji pu abangsi illegal thu lang lake. Pute nang lake purkhapati akam si ave. Kosonlo purkhapati nang lake nangli jongsi pass ko pulo tangte lake, legal, daksi legal pu pu nelo. Laso apotsi nelitum kipuji abang ke exam ta pati, kaprek akimi fresh pati non seta la kipitang atum aphan abang ke nangtum pilo klem nangji abang ke. Council along EC along meeting dora chepepass detlo lake kipitangdet ke non ke nangtum ke lake. Ko-an adin klemtangdet pu tangte. Nangtum laso EC chepepass atum aphan fresh nangtum aphan approval pidetnon. Hala abangsi nelitum ke kachiningri dun kangtung. Athe abang ke pini dak kamatha neli technical alam dopik. Lahai atum abang ta jat le punoi sakuri longlo pulo ningkan pho throk ningkan kep keklem atum ta sakuri dotanglo pute EC ache akha do pusi abang ke komane komane abang ke home loan ke-en do. PTL loan do komane ba car loan kaprek kaprek loan dopik ke-en atum dopik latum. Latum abang sa sakuri by chance abang si non longdedet pu tangte latum kodam lahai loan chitun po lake chethok phang mamsi kachingnang ason lake, lake chethok aru si chikok ateng lake. Lasi lahai lahai atum aphan ta a-career alam ta matha nangji, a-career alam ta do. Apotsi lahai atum aphan matha koni, council atum pen kanghon koni, lapen council atum ke Karbi Anglong kedo arat atum aphan kanghon nangji atum lo po. Nanglitum jongsi non illegal pote hala nangtum kipi kecheng si chokchedetlo pusi nang nangtum legal koson ma hala nangtum klem nangkokpo. Si halaso legal keklem nangji abang ke exam ke toklote choklo pass po pu abang le lake kepass tangdetlo pu le nangtum matha nang a-process abang le klem nangpo. Laso ateng si atum aphan sakuri abang ke pachereng thu nangji pusi nelitum kachiningri paro. Lapen nelitum ta ningthe do. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kehai sitame Karbi arat a-against kedamde pu nelitum ta kamatha do. Alangli sitame rat alongsi doji. Sitame jongsi arjudet pute nelitum ta democratic aron ateng pen chesong nangkok lahai lo nelitum pen ke, alangtum aphan kipu kangtung. Apor dolang pusi, pini abang ke nelitum aphan kachiningri abang ke, lake dotang aphan pereng nangji pu abangsi, Karbi Lo Charli Asong pen, nelitum abang ke chiningri nangji.